hayu lah. Gue belakang dong. Anjing. Gimana sih anjing? Please jangan ngelak lah. Bang, jangan ngelak bang. Sorry ya guys, patok-patok. Di situ kok. Ribet tuh di luar sana. Manja ya nih. Kaset salah. Apaan tuh? Enggak nih. Record kan? Punya record. Kirain enggak. Diajak bayar sama officer nih. Agak menang. Kalian Evan juga sih. Agak menang juga gak. Anjing. Harap sih. Kabur kau dek. Situ kau rupanya. Hilang. Malah majuin banget. Udah tahu aku nak dimajuin. Bang, jangan majuin aku lah bang. Aku nimuk bang. Bang, please tadi aku banyak kali tuh. Jayon. Ya. Kagak kuat.
itu bagus. Kau keren pula kau nih bang, bisa kayak gitu. Wah, kali kau. Jangan lupa subscribe ya guys. Like sama share buat aku guys, bantuin aku untuk menuju minimal 1 minggu ya 1000 subscriber lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayolah bang, kaget aku loh, sumpah astagfirullahaladzim, ini berdosa banget. Suara kecil aku. Kang copet bisa tahu belum sudah aja. Kalah dewan biasa lah ya kan, menang kalah itu biasa, syukurin apa yang ada, syukurin kayak aku nih nge-like. Jaringan, aduh bagus sekali jaringanku nih, 200 pingku naik. Gimana tuh? Lu mana bang? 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 Kagak ada sih bang. Nih udah banyak kali nih gue aku nih bang. Kok masuk ke dalam got ya bang? Kagak ada loh. Nih delay pula. Mana sih lu bang? Oh di situ dia. Iya bang. Sini lah bang. Keluar cepat bang. Keluar lah ntar kalah bang. Bang aku ampun bang. Jangan headsetin aku bang. Aduh delay. Delay itu indah. Hater. Apa bukan? Lu nembak apa sih bang? Aduh, headsetnya 1 kali doang pakai di tadi hoki. Tadi itu juga hoki. Ya selamat. Kesel gua nih noob player. Anjing. Aduh, trailer. Sesat. Darahnya 4 pula. Apa kata? Hilang. Jangan majuin aku bang. Aku di noob bang. Ditolok bang. Gipsker cupit bang. Gipsker cupit.
Aduh, ayam kuning loh aku mana dong? Hancurin. Coba deh. Sekarang tuh udah fix. Tidak bisa Anda. Kita kabur ya kan. Ini bang. Sini bang. Tidak bisa bang. Tidak semudah itu. Tidak Ferguson. Ya, tidak bisa ya kan. Slow. Bukan pro player nih bos. Ini mati kan. Gak apa-apa ayam kuning, yang penting menang. Tapi bohong kalah kan. Moga aja menang. Beliin aja dah. Udah. Fix sudah kalah. Enak gitu. Anjay. Anjay Yono. Sorry guys. Nyala HP ku guys. HP kentang maklum, HP Asus. HP Usus Zenfone. HP Usus. HP kok Usus? Maklum HP potato ya kan. Bukan HP kentang tapi HP potato. Bikin aku slow mo bro. Jangan lupa subscribe geng. Jangan lupa di subscribe. Jangan lupa ya. Jauh kali. Kayak nyali. Apa sih garing banget dah. Kabur. Selalu tidak bisa. Noob player nih bos. Alamak. Aduh. Iya aku noob. Aku ngaku. Darah kau 200 bola bang. Jago kali kau. Aduh. Beli ini tinggal 1000. Nah ini aja dah. Maklum aja guys. Maklum guys. Noob. Aku noob. Aduh. Kok kagak bisa main. Sih. Dasar FF game. HD. Tapi bohong. Ke kiri kau. Kau ke kiri, aku ke kanan. Sini maju kalau berani. Tidak punya bilang bos. Emot kau. Emot. Emot apa sih? Ayo sini. Aku lah. Kagak jadilah. Gua aku banyak kali. Hari hujan, ngelak. Indah sekali hidupku. Kalah dewan pula. Maklum ya guys. Maklum kan. Mohon dimaklumi nih. Lawan officer soalnya.
Oh, di sini. Bang. Slow bang. Bikinin aku slow mo bro. Bikinin aku. Nge-freeze apa? Kaget ay. Uy. Sekarat bet dah dia tuh ternyata. Lu ngapain bang? Mau jemur tem? Trailing pula abang nih. Kok sehat lo bang? Aduh, cek mana nih trailing? Aduh. Aduh, malah kesini. Nah, nice lah. Janganlah kau trailing lagi bang. Lu ngelek apa atau apa sih? Ngelek kayaknya dah. Ini abang ngelek kayaknya. Kami guild HP potato. Mantap. Nah, aja nih kalau apa sih? Nah, nice udah hidup. Hidup tapi kok agak keluar lah. Patah pula HP ku nih. Malu megang HP potato. Sini bang, udah tuh. Lah nge-freeze. Kok bisa nge-freeze gitu? Rusak loh. Nge-freeze bang. Tidak bisa. No player nih bos. No player melawan officer. Atau kalah no player. Killku 3, kill dia 4. Gimana ceritanya? Bayang ini terberak. Aduh. Gimana lu bang? Jago. Oh di situ tuh. Wih. Kaget sumpah. Dia di dalam apa? Oh iya tuh kelihatan tuh. Kakinya kelihatan tuh. Kalau kena nice. Udah keluar apa bukan sih? Oh enggak. Ayolah kita bantu nih. Trailing senbat. Aduh senbat dah hidup lu bang. Konten nih. Oke lah guys lah. Ngelak kayaknya dia tuh. Senbat dah. Oke lah guys lah. Sampai sini aja kontenku hari ini. Jangan lupa di like, subscribe, dan juga share ke teman-teman kalian. Udah ya, bye.